Shalawt nu wa hpunau ni yawng ngwipyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu Myanmar mung gindai ahkying jahpawt hkying 6 chyen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai. RVA Jinghpaw Online Radio nsen lamang hpe hkam madat la nga ai hkungga tsawra ai nu wa hpunau jinban yawng, ngwipyaw sumsa shimlum wunli lu ai nhtoi shani rai u ga ngu, magam gun ni yawng a malai kyu hpyi ya dat nngai law. Dai ni October shata 22 ya laban hpang lahkawng ya shani re, Jinghpaw shata 60 ta rum nga ya rai nga ai. Dai ni na lamang ni hta shawng nnan, Karai Kasang a mungga hti sumru la ai hpang, nawku hpung a labau lam hte simsa lam hpe jawm makawp maga ga ngu ai lamang, dai a hpang, buga ntau lamang hte yungwi shawang makawng kumhpa lamang hpe hkap madat la lu na ga ai. Ya, Karai Kasang a mungga madat la nga ga law. Dai ni hti na Madu a kabu gara shiga gaw, Luka laika daw kaba 12 kaji 35 kaw na 38. Nanhte gaw nhkyang e shingkyit kyit nna, pyengdin shatu let, tinang a matu hkungran poi de na bai wa nna, chyinghka wa akawk yang, shi hpe shaloi jang hpaw la lu hkra a la nga ai ni zawn, nanhte mung rai nga mu. Tsawra ai ari shiga hkap madat nga ai nu wa hpunau ni, dai ni na kabu gara shiga hta e, Madu Yesu anhte hpe tsun shadum ai hte maren, anhte yawng gaw tut e jin jin rai nga ga ai hpe, dai ni na Madu a kabu gara shiga hta bai shadum ya nga sai. Ya na zawn, anhte sak hkrung nga pra sa ai prat ndai hta e, ana zingli baw hkum sumhpa hte, majan tsinyam, hka hpyen, nbung laru hpyen, kaga shingra tara hpyen amyu myu hkrum katut sha nga ga ai a majaw, dum nta kun dinghku ni hta sha n-ga, mungdan kata e mung, shingra hpyen ni law law hkrum sha nga ga ai. Ndai zawn mabyin ni hta na, hkrat sum machyi lam ni kaw na, mu mada myit shading sharai la let, tinang a nga sat nga sa laikyang ni, mai kaja ai lam ni hpe aten dep hkan tam mahkawng shakut sa ai ni rai yang, nang ngai a htawm hpang prat a matu jin jin rai na teng sha re. Ya matut nna, nawku hpung a labau lam hpe hkap madat la lu na ga ai law. Hkristu hta hkungga tsawra ai, shiga madat nu wa hpunau ni, ya nawku hpung labau lamang bai du wa sai hte maren, lai wa sai aten hta kam garan ya ai, Sinlum Jau Ginwang kaw na, maigan kalumpan wa jau ni magam gun lai wa kaw na, naw ngam nga ai daw hpe bai kam garan ya na nngai. Sinlum Jau Ginwang hta buga jau ni matut dingyang magam gun hpai lai wa ai lam, 1969 ning, Wa Jau Thomas Ristung Myitkyina jau tai jawng kaji kaw jawng up magam hpe gun hpai na matu htawt mat wa ai hpang, 1978 ning du hkra, laksan jau dung jau n dung mat sai, kalumpan jau ni mung yawng wa mat sai ten, buga jau ni mung n law la ai, yawng rai yang buga jau ni wa sha daw lawm marai 11 hte hte sha, Myitkyina manmaw hpe woi awn lam woi nga ra mat ai. Shing rai, Sinlum Jau Ginwang hpe manmaw de nga ang ai jau ni kaw nna wa kawan wan rai ma ai. Buga hpung masha ni jau n nga ai majaw, myit karen nga ai rai tim, tara hkaw sara Lahpai Zau Htang, hpung salang ni hte numhpung ni, laban shagu nawku lung ai dinghku nawku ni hpe woi awn ai, kashin kamalu hkra woi sharin shakut ai majaw, mi na hte grim rai nga nga ma ai. 1979 ning kaw nna, Nmawk Jau Ginwang jau dung jau kaw nna, Sinlum Jau Ginwang hpe mung kaprawn yu nga ai gaw, dai ni du hkra rai nga ai. Nmawk Jau Ginwang jau dung jau ni, Sinlum Ginwang hpe woi awn mat wa sai jau ni gaw, nambat langai Wa Jau Pita Rosana Gareng Zau Awng, 1979 ning kaw nna, 1990 ning laman hta Nmawk Ginwang up jau lit magam hpe gun hpai ai rai nga ai. Hpung gawan ai magam, hta lagaw lam hte bum ga de hkawm sa kawan ai. Hpung masha ni hpe galoi mung n-gun jaw lam madun la ai. Ramma ni hpe grai woi zinlum ai. Namsi namsaw sun ni shagreng na, law law matut hkai jat na, buga masha ni sut su wa na lam ni galoi mung a shadum ya ya rai lai wa sai. Udi lahkawng jaw na nga misa hpyi ai. Wa Jau mung misa galaw ya sai. Rai tim, udi gaw n du pru, Wa Jau mung yak hkak ai lam hpe grai chye na ya sai. Zinlum de kasi pyaw ai nga grai kam lung ai Wa Jau re. Dai hpang, Wa Jau Joseph Kaw Lu Gam gaw, 1992 ning kaw na 1997 ning laman hta Mock ginwang up lit magam hpe gun hpai ai. Wa Jau Joseph Kaw Lu Gam gaw hpung masha ni hpe wenyi lam, hkamja lam, sut lu ngam ai lam ni hpe law law lam madun woi awn la sai. Zinlum buga hpe mung grai myit galu kaba ai hte woi zinlum lam madun la sai. Bum ga shara hpe ra sharawng ai Wa Jau mung rai nga ai. Labau sawk sagawn ai hpe myit shang sha ai jau mung rai nhtawm, buga kanu kawa, waji wakam hkyeng sai ni hte hkrum ai ten, dai shara kaw nna labau hpe sawk sagawn ai lam galaw ai. Shi sawk sagawn da ai labau a lam, shi hte hkrum ai ni hpe tsun hkai dan dan rai chye ai. Wa Jau hkai dan ai labau mung, ndai zinlum jaw poi labau laika buk hta law law jai lang lu ai rai nga ai. Matut nna Wa Jau Francis Lum Tau mung, 1998 ning kaw na 2002 ning laman hta Mock ginwang up jau lit magam hpe gun hpai lai wa sai rai nga ai. Wa Jau Francis Lum Tau a lakhtak e, zinlum jau ginwang kata, jau shatai poi hpe woi awn galaw la lu sai. Poi hta ra ang ai lam magup sumhpa Wa Jau kaw na karum la sai re. Jau shatai poi grai n du yang, yut kyem, ramma marai 205 ram hte rai dabang hpaw, shani bungli galaw, shana machye machyang tsun dan, makam masham, mahkawn mangwi ni sharin ya ai. Wa Jau a dinghku ngwipyaw si ni tsun dan ai hpe dai ni du dum nga ai. Ramma ni mung grai n-gun lu, awng sharawng ai hte shakut shaja shang lawm ma ai. Zinlum kaw jau shatai poi ngut ai hpang, gade n na yang, Mock de na ramma ni hkun daram hpe woi lung wa nna, zinlum ramma ni hte rau nawku jawng nga hkra, manga ya, ya satik galaw tawn ai shara, ga bum hpe htu shara kau na nga, Jinghpaw bulldozer ga dun ai, ndai zawn e woi shakrip lai wa sai. Dai ga bum kaw chye mi htu shapa la lu sai. Hpung masha ni hpe mani hpa zawn nga ga chyu tsun tsun re ai majaw, Wa Jau du yang, hpung masha ni mung shi hpe myit kap ai hte grai kabu bu rai ma ai. Dai ni du hkra Wa Jau hpe dum shingran let tsun jahta hta rai ma ai. Dai hpang Wa Jau Joseph Labang Tu kalang bai du sai. 2003 ning kaw na 2015 ning laman hta Mock ginwang up jau lit magam hpe gun hpai lai wa sai rai nga ai. Wa Jau Joseph Labang Tu kalang bai du ra ai. Wa Jau woi awn ai ten hta hpung man man kawan ai, Mock kaw ningtau jawng mung nga ai majaw, Sinlum hpung masha ni misa hkring hkring lu lawm ma ai. Sinlum buga hpung masha ni a shawng lam hpe myit yu ai hte, Wa Jau a nta grai tsam sai re ai majaw, hpya kau nna, ningnan bai gaw kap na masing jahkrat let, project ka karum hpyi la lu sai lam rai nga ai. Wut hpun pyen ni htaw hpang magang yang, 2011 ning kaw nna mung masa shuk wa ai a majaw, n lu matut galaw mat ai. Htaw wa htaw sa hkyam sa u ga matu, ya mu lu ai mawdaw langai mung mari tawn da sai. Sinlum pang shang nawku htingnu hpe mung, lamu ga kanaw shara rai jawng wang masat la, nawku htingnu mung galaw gaw gap la let, dingshawn shang la lu sai rai. Shing rai, shiga madat nu wa ni, nawng ngam nga ai daw hpe du wa na lamang hta bai hkap madat la lu na ga ai law. Ya matut nna, Mama Mary Nhpum Ja An shana ya na, simsa lam hpe jawm makawp maga ga, lamang hpe bai hkap madat la lu na ga ai. Tsawra ai shiga madat nu wa ni, dai ni na simsa lam hte seng ai lamang hta, masha ahpung ahpawng, shara ginra, mabyin masa law law hte simsa lam gaw gap mayu yang, shawng nnan, tinang hkum nan a myit masin simsa ra ai lam hte seng nna, gam garan ya na nngai. Simsa lam gaw gap lu na matu, myit masin atsam grai kaba ra ai. Hkam la, hkan sa, tsun shaga kanawn mazum lam, si mani ai lam ni shakut ra ai. Masha wa ra sharawng ai lam ni hpe mu chye ya ai. Hkam sharang ap nawng ya ai lam ni, anhte shani shagu shaman shakyang nga ra ai. Anhte nkau mi hta byin chye ai, tinang hkum a matu, masha wa a matu, hpa sha n rai tim, grai hkrit tsang ra ai madang hku nna tsun shaga chye ga ai. Tinang a myit masin simsa lam n lu ai, hkam sha yak ai a majaw, tsang ra ai, hkrit ra ai, nga nna mung, tsun ayai hkawm wa ai rai nga ai. Tsawra ai nu wa ni simsa lam lu la ma ai mabyin ni tsun chye nna, simsa ai shara de sa hkawm chyai ai, simsa let nga chye ai masha ni hpe yu maram masam nhtawm, hpaji la chye ra ai, rai nna, simsa lam jaw ya lu ai Karai Kasang a tara mungga ni hpe hkap madat chye ra nga ai. Hkam sharang ai myit masin rawng ai wa simsa lam hpe shabyin ya lu ai. Anhte nang ngai yawng jet ai makam hpe sakse hkam mayu ai shaloi, hkam sharang ai, mara raw ya ai, dinghpring dingman ai lam ni nga ra ai. Ndai lam ni gaw tinang hkum nan myit simsa nna, masha wa hpe mung simsa lam jaw ya lu ai. Anhte kalang lang tinang hpe dingbai dingna jaw ai wa hpe, n kam yu ai, n kam hkrum ai, n kam shaga ai myit ni rawng wa chye ga ai. Ndai zawn byin ai lam hpe atsawm myit yu ga nga yang, tinang a myit masin salum hta masha e n mu lu ai, ana ahkya lama ma nga nga ai majaw mi rai kun ngu ai lam hpe myit yu mai nga ai. Myit masin a simsa ai kumla hpan ni law law nga ai kaw nna, simsa lam hpe shabyin ya lu ai, tinang hkum nan a myit masin hpe simsa let nga lu hkra shakut ga. Masha wa simsa lam jaw ya lu na n byin mai ai masa lam ni law law hpe, anhte a mahkrum madup hta tatut hkam sha nga ga ai. Mungdan ningbaw ningla mi rai rai, makam masham ningbaw mi rai rai, myit masin hpe dingbai dingna jaw ai lailen ni nga chye nga ai. Ndai zawn, simsa lam jahten sharun ai kumla ni mu wa yang, koi yen du hkra shakut nga ga. Bai nna, myit masin ngang kang sadi tung ai lam ni hpe mung shaman la mai nga, grai kaji ai yup gawk kata gaw asung n shang sai rung rai ni, nga manga matsut pang da ai shaloi, wang lu wang lang n byin, myit simsa lam tam la yak mat sai. Simsa ai myit masin lu la na matu, dum nta nga shara ni hpe san seng da chye ai ladat mung lawm nga ai. Dum nta hta nlang mai sai rung rai, hpun n mai sai labu hpun palawng ni, shagawk kata na di ban hka wan nhtu, dingwa ni, dinghku kata lang nga ai rung rai ni hpe ayai aya, shara shagu hkan kabai agat matsut tawn da ai akyang ni mung, dinghku masha ni hpe simsa rai pyaw lu na lam n jaw lu ai. Tsawra ai nu wa ni, anhte a prat hta simsa pyaw ngawn ai myit masin lu la na matu, tinang a myit hpe asan sha tawn da lu hkra shakut nga ga. Mungkan sutgan kaw rai tim, shinggyim masha shada da lapran hta mi rai tim, shi shara hte shara, aten hte aten nga sa chye, jai lang chye ai rai yang, myit simsa ai lam hpe kaja wa lu la wa na re. Bai, anhte shinggyim masha ni hta myit masin madung rai nga ai, lam shagu hpe myit masin gaw ningbaw tai ya nga ai. Lama wa lagaw lata n du mat ai rai tim pyi, myit masin kumhpan ai rai yang, kaja ai prat hpe gaw gap la lu wa ai. Kaning zawn re ai masa lam ni hte ka-up da ai rai tim, myit masin ngang kang hkra nga chye ra nga ai. Dai majaw, tsawra ai shiga madat nu wa ni, galoi mung mai kaja ai, san seng ai, kabu gara ai, awng sharawng ai, myit masin salum madu ni tai nga let, mungkan ga jut shara mi hta, simsa lam hpe gaw de lu ai ni tai wa ra nga saga ai ngu, mama kaba Iris Hpawlam Jan nan gawn, ka shaleng tsun sang lang dan ya ai hpe, kam garan kajan let lamang hpe ndai gaw jahkring sai. Ya matut nna, Sara Jawn N Hkrai Mung Hkrang shana ya na, buga ntau lamang hpe hkap madat la nga ga. Hkristu hta hkungga tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na buga ntau lamang hta gaw, shawng de Sumprabum Bum Jau Ginwang Sumprabum Bum Tsi Rung Wang kaw shanu nga nna, ya ten hta Miwa mung Henan kaw du taw nga ai Teresa Nbang Hkawn Hpaw gaw, shawng nnan Karai Kasang Wa hpe chyeju dum ai. Tsawra hkungga let, ya ten Miwa mung kaw shanu nga ai nu wa hpunau ni hte ramma ni yawng hpe ngai hku nna loi mi n chye n kaw hte tsun shadum yu ai. Ya ten Miwa mung Yunnan kaw nga ai Myen mung masha ni hpe grai jen taw nga ai hpe mu mada lu ai. Dai majaw, Miwa mung kaba kaw nga ai ni yawng ma maja nna nga ga, ya Miwa mung Yunnan kaw jen ngut jang, Miwa mung kaba de ma du wa na hpe shingran mu ai. Ya Miwa mung kaba kaw nga ai nkau ni gaw, Miwa mung chying masat hte passport visa n lu ai ni ma lawm nga ga ai re. Dai majaw, tinang lu da ai gumhpraw ni hpe ma mahkawng da ga, majoi n jai lang ga, hpa lam hta mi rai timung, akyu hpyi let maja nna nga ga ngu, n chye n gaw hte shadum dat lu nngai. RVA shiga hpe madat hkam la nga ai manang ni hte RVA shiga rung kaw magam gun taw nga ai wa jau mama hte sara sara num ni yawng a ntsa, Wa Karai Kasang bau sim kawm ga ya u ga, akyu hpyi ya dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Mugwang jau Aseng Namsheng mare Lawk 3 hta shanu nga let i, Ganhpawt mungga mungli a majaw, Pawngwa ginra kaw du taw nga ai Magdalena Lasang Hkawn Ra gaw, shawng nnan hpan Madu Karai Kasang Wa hpe chyeju shakawn ai. Ya ten hta san gang taw nga ai makyin jinghku kahpu kanau ni yawng hpe grai marit myit dum ai. Yawng ni mung masa bai pyaw wa ai shaloi, hkawm wa hkawm sa dut dang ai lam n nga ai shaloi, bai hkrum zup hkat lu na hpe kam ai. Shada gade tsan gang ai rai timung, akyu hpyi htinglu htinglai ya nga ga, Moi Dim Lasang, Pri Hkam, Lahpai Zau Lat, Moi Lum Lasang, Htu Seng, dum nta masha ni hte matut mahkai n lu ai mung grai na sai. Ngai kanam hpe matut mahkai wa marit ngu hpyi dajin ai. WeChat ID, myit su sai, 2244, laika hkum kaji ai hku dip ka bang yang, le wa ai re. Facebook, Shawng Lum Lasang, hpung nambat gaw, Ya Yang Miwa Hpung, 184-949-6991 kaman 2 re. Gade tsan gang timung, tinang a makyin jinghku ni yawng hte matut mahkai galaw htinglet nga ga ngu, tsun n-gun jaw dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Lungsha Yang jau ginwang Ntsi Yang mare hta shanu nga lai wa nna, ya Njang Lung jau Aseng kaw shanu nga let i, Ganhpawt mungga mungli a majaw Pawngwa ginra kaw du taw nga ai Stephen Nawhkum Zau Tu gaw, shawng nnan hpan Madu Karai Kasang Wa hpe chyeju shakawn dat lu nngai. RVA magam gun ni yawng ngwi pyaw hkam ja nga mu ga, akyu hpyi karum ya dat lu nngai. Tsawra ai shiga madat nawku hpung masha ni, kalang mi bai nye a ningmu hpe garan kajan dat lu nngai. Ya ten mungkan jut shara shagu, hpyen majan a majaw, mara kata adup zingri san dat hkrum ai nu wa hpunau nawku hpung masha ni a matu, tinang gara jut shara kaw mi du taw ai rai timung, adup kayat zingri htawng sharen da hkrum ai hpung masha ni a matu, lawan lawt kawt lu ai, shim lum ai chyeju lu na matu, kamsham myit kaba hte akyu hpyi karum ya nga ga, nga nna shana dat nga ai. Tsawbung jau ginwang Maria Sara Ninghtan Hpang Hkung Yang mare kaw shanu nga lai wa nna, ya ten Miwa mung Hunghu kaw du taw nga ai Rita Pau Sang Bawk Pa gaw, ya ten hta shawng lam hta hkawm sa nga ai myu tsaw brang ni ngwi pyaw hkam ja nga u ga matu hte, anhte gara shara kaw mi du timung, Karai Kasang kaw akyu hpyi na n malap ga, Karai Kasang kaw akyu hpyi shakut yang gaw, awng padang gaw jaw na re. Dai re ai majaw, shawng lam hta du taw nga ai myu tsaw share ninghkring ni mung, hpang hta nga taw nga ai anhte nu wa hpunau ni mung, akyu hpyi karum ya nga ga, nga nna shana dat nga ai. Ya matut nna, Sara num Julia Ndawng Ja Ing shana ya na, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hpe hkap madat la nga ga. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hta gaw, yungwi shi Kumhtung Seng Ra mahkawn da ai, Sumsing Kumhpa ngu ai mahkawn hpe hkap madat la lu na ga ai. Namlim pa jau Aseng Hkasan mare kaw shanu nga lai wa nna, ya Pumsit pa Hpyen Yen Kyem kaw shanu nga ai Rita Paula Ji Tawng kaw nna, dai ning na hpaji ladaw hta, anhte Pumsit pa na lapran tsang jawng ma ni hpe hpaji sharin jaw ya nga ai sara num kaba Sumlut Bawk Ja hte sara sarama ni, laika sharin hkam la nga ai jawng ma ni yawng, ngwipyaw hkam kaja ai, awng dang ai chyeju ni hkam la lu mu ga matu, n-gun jaw shakram dat ai mahkawn kumhpa. Shawng de Tsawbung jau ginwang Kaihting mare kaw nga lai wa nna, ya Hpyen Yen let Panghkak jau ginwang Loi Je Sain Ja Lawk IDP camp kaw shanu shingbyi nga ai Sarama Jacinta Lahpai Nang Tawng kaw nna, myit dum nga ai Tsawbung jau ginwang na magam rum tara hkaw sara ni, sara kaba Tashi Tum Ai nta masha ni, sara kaba Thomas Manam Bawk La nta masha ni, sara Nhkum Tusan nta masha ni, sara Nhkum Hkali nta masha ni, Sarama Labang Mary Hkawn nta masha ni hte, Tsawbung jau ginwang ting hta garai magam gun nga ai tara hkaw sara sarama ni yawng, ngwipyaw hkam kaja ai hte, Hkristu a nmut mangai bungli hta shakut lu mu ga, kyu hpyi ya let myit dum shakram dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Alam Bum jau ginwang Ubit mare kaw shanu nga nna, ya Miwa mung Yungshing kaw du nga ai Mary Labang Nhtu Lai kaw nna, anhte Alam Bum Jau Ginwang hta grai magam gun lai wa sai, Mama Doi Ling hte Mama Malang Hkawn Yi yan hpe marit madum shakram dat ai hte, mama yan du nga ai shara hta, sasana magam hpe ngwipyaw hkam kaja, kabu gara awng dang ai hte, ap nawng gun hpai shakut sa lu mu ga matu, mahkawn kumhpa hte kyu hpyi shakram dat nga ai. Namlimpa jawng aseng munglu shara ninghtawng, Hpaga Rai mare kaw shanu nga nna, ya ten kanbau magam bungli a majaw, Pangwa kaw du nga ai, Madalena Lasang Hkawn Ra kaw nna, Namdi Jau Ginwang hta grai magam gun nga ai, wa jau mama ni hte tara hkaw sara sarama ni, lam amyu myu hku nna, nawku hpung magam hta ap nawng shakut shaja nga ai ni yawng, Karai Kasang kaw na ngwipyaw kabu gara awng dang ai chyeju ni hkam la lu mu ga, Namdi Jau Ginwang kata na, nawku hpung masha ni yawng, kabu gara ai hte hkap madat la lu mu ga matu, myit dum shakram dat ai mahkawn kumhpa gaw, Mary Labang Htu Lai hte Madalena Lasang Hkawn Ra yan ra sharawng hpyi shawn dat ai, sumsing kumhpa ngwi mahkawn hpe, shiga madat nga ai ni yawng a matu hte hpawn, shangwi shapyaw ya dat ga ai. Seng htum ai na a mungga, htawn sawn na lit nan rai nga, sumsing shabrai matu jaw nga na sa. Ru ai yak ai lam, law la ai rai ta? Madu a ntang ni yam tai nga yang, myit ni simsa jaw ya ma, sumsing kumhpa rai nga. Shai hpa sin yam ni pru wa ai rai ta? Madu a mu gun hpai nga yang, salu sala pru nga rai tim, kasi nsen tai ya. Madu na a hpang hkan kata dai lu hkra, shakut na n hkrit n tsang, shawng lam de sa, shaprai matu jaw nga na sai. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe, RVA Kachin Facebook page, WeChat, YouTube, Twitter, Instagram hte kachin.rvaasia.org website ni hta sa du madat n-gun jaw la mai ai lam shana dat ga ai. Shiga madat nu wa hpunau ji nban yawng hpe Karai Wa tutnawng bawsi makawp maga ya nga u ga law.